Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˬ lawˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ awˬ to baˬ pa 3 nyi, shiˉ peuˬ teˇ nyi, nuˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 maˬ, ka nehˉ 1 lehˬ 2. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve nyi ma cawˇ jaˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Venˇ teˇ venˇ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ ve kanˉ htaꞈ ca te la ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ maw maw yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ lehˬ, lawˇ kiˍ yaˇ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, maˇ maw maw kawꞈ ha pa hk'e gaˬ leh yawˇ lehˬ teˇ kaˬ lo g'a k'awꞈ pa k'oꞈ e ve yawˇ chehˇ kuiˬ lo. Chi pa taw leh, yawˇ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ dawˇ haˍ ve, awˬ pa awˬ e geh lo gaˬ e leh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ piˇ k'o, oˇ kaˬ lo bon lawˬ kuiˬ maˇ cawˬ k'o, oˇ kaˬ lo gaˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ chawˇ paˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ naˉ dawˇ leh yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ leh yawˇ chi k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. K'awꞈ k'oꞈ e aˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kanˉ aˉ yanˇ k'awꞈ taˆ leh yawˇ chaw kaˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ nawˬ awˬ pon dawˇ haˍ chehˇ ve, nawˬ aˉ yanˇ taˆ leh chehˇ kuiˬ nawˬ k'awꞈ k'oꞈ e ve, aˉ hk'aw lo gaˬ leh nawˬ pa nawˬ e hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve nawˬ pa nawˬ e nawˬ viˉ nawˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ k'oˆ maˇ tawˍ laˇ laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yaˇ nehˬ chi k'o, oˇ chi ve awˬ lawn nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ, teꞈ chiˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ aˉ hk'aw ngaˬ pa ngaˬ e maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ, awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ laˇ ve k'o, awˬ lawn chi ngaˬ hui dawˇ a nyi. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ te ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ shu maˇ shiˍ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui maˇ heˆ ve hk'e le te chehˇ tuˬ ve laˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ hk'a shuˍ shuˍ maˇ te chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te chehˇ tuˬ ve hehˉ le. Nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu maˇ shiˍ lawꞈ lawꞈ, nawˬ hk'aˬ hk'e te faˉ chehˇ g'a ve le. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, faˉ chehˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ laˇ. Hkriꞈ yaˇ hui te keunˍ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo faˉ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ taw lehˬ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ 12 ka naˉ 1 awˬ hk'aw lo, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ chi hk'e lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ. Chi lehˬ, nawˬ hui te keunˍ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve a shaꞈ ca hpehꞈ g'a tuˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh peuˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ shawˍ laˇ peuˬ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw tehꞈ shawˍ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ to lehˬ, teꞈ chehˇ ve daꞈ kehˬ ve G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ ve, awˬ suhˍ kuˇ tanˇ tuˬ maˇ heˆ, tiˇ pehˍ awˬ ve tanˇ tuˬ maˇ heˆ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Vaꞈ hk'a shuˍ ehˍ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ hehˉ piˇ peuˬ kaꞈ, ceꞈ nehˆ mehˍ g'uˬ pehˍ htaꞈ k'awꞈ hehˉ chehˇ laˇ. Hpuiˇ hk'a shuˍ shuˍ ehˍ hpeꞈ baˬ peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ g'awˆ caˇ chehˇ laˇ. awˉ k'aˍ hk'a shuˍ shuˍ mehˆ g'uˬ pehˍ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ pyawˬ chehˇ laˇ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ kehˬ ve hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ te, maˇ hteˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ yaw, maˇ caˇ maˇ dawˬ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ kehˬ ve hk'aw lo chaw daꞈ chaw kehˬ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, ha k'aˉ puiˉ ve leh nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve ceˇ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ ceh tiˉ te ve, chaw cawˇ cawˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ ve, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ lo a shu yawˇ awˬ to htaꞈ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, chi hk'e a shaꞈ teꞈ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve, Chiˇ mvuh liꞈ 50 awˬ tawehˉ 14 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve bon htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh puiˉ ve, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon yoˬ ceh tiˉ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw yaw chehˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ daꞈ kehˬ piˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve, chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve tanˇ tuˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ k'oˆ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui shu chawˇ chaw paˆ meuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ cawˬ ve, shu venˇbaˆ taˍ tuˬ maˇ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu caˇ kuiˬ k'ai ve, shu caˇ hk'e caˇ ve, shu te kuiˬ k'ai ve, shu te hk'e te ve, Hkriꞈ yaˇ naˍ maˇ shiˍ, lawˇ kiˍ yaˇ naˍ maˇ shiˍ, fuiˍ maˇ g'a g'a ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ tuˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tuˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ miˬguiˬ hk'oˆ chi pyawˬ taˇ pyawˬ peh jaˇ ve mvuhˇmiˬ, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve mvuhˇmiˬ, paw sha leh g'a caˇ g'a dawˬ laˇ k'o, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ leh pyawˬ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hk'a shuˍ oˇ hk'e te chehˇ laˇ. Oˇ hk'e te chehˇ k'o, htaꞈ ma te G'uiˬsha ve yaˇ tehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui shawˍ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve yaˇ maˇ heˆ-oˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve yaˇ hpehꞈ k'ai-oˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve tanˇ tuˬ maˇ hpehꞈ. Chi pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ lo miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te chehˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, nawˬ lehˬ Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ daꞈ kehˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ taˇ caˇ, maˇ te cawˇ ve kanˉ htaꞈ taˇ te. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. Chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ ve, လောကီပုံသဏ္ဍာန်ကို မဆောင်ကြနှင့်. Miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hoꞈ awˬ han hk'aˬ hk'e cawˬ k'o, chi hk'e hpehꞈ tuˬ nawˬ hui taˇ g'aꞈ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ hkui ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve, oˇ vuiˇ jaˇ-oˬ ve chehˇ kaꞈ taˇ nyi. Nawˬ chehˇ ve hk'aˆ, nawˬ chehˇ ve venˇ, nawˬ ve awˬ paˇ awˬ kui shu hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ nyi. Aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ mawˬ le, hk'aˬ hk'e te chehˇ mawˬ le, hk'aˬ hk'e te caˇ chehˇ mawˬ le, hk'aˬ hk'e te chehˇ mawˬ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve awˬ co-e htaˇ yuˬ law k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo haiˬ ve chi teˇ caꞈ naꞈ tehꞈ yehˇ ve le. Haiˬ ve chi teˇ caꞈ naꞈ tehꞈ yehˇ ve, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 5:10 awˬ hk'aw lo, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ. Shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 7 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ taˇ pyawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve, caˇ ve dawˬ ve, veuꞈ ve k'aˇ ve, k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ yaˇ ve awˬ hoꞈ ha taˇ hpehꞈ piˇ. Shu te nehˆ shu nehˉ te mawˬ, shu nehˉ caˇ mawˬ, shu nehˉ k'ai mawˬ k'oˆ leh nawˬ k'ai tuˬ caˇ tuˬ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˆ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ g'a peun daꞈ piˇ ve yoˬ. Shu law maˇ g'a shuˍ piˇ, shu law maˇ shuˍ shuˍ-ehˍ, nawˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ 16, 17 k'o, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ kaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw maˇ heˆ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 10, 13 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui miˬguiˬ htaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ-a kaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'e le ngaˬ hui te chehˇ tuˬ ve chaw maˇ heˆ. K'oˆ gaˇ ve awˬ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh taˇ hkawꞈ chehˇ, taˇ loꞈ chehˇ, awˬ chawˇ taˇ te, teˇ geh taˇ chehˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Kanˉ te ve pa taw teˇ geh g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, shu te ve hk'e le taˇ g'aꞈ te k'oˆ ve, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te mawˬ le. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ caˇ, maˇ caˇ, kanˉ maˇ te k'o maˇ g'a caˇ ve pa taw, kanˉ g'a te caˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui kanˉ te caˇ leh g'a ve hpu teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htoꞈ ma te mawˬ le. A lo huiˍ jaˇ mehˍ leh, ha lehˬ tuˬ ca te ve, nyi hk'aˇ suh tuˬ ca te ve hpu teˇ hpaˍ ca yehˇ baiˬ ve, hk'aˬ mo kanˉ te kaꞈ maˇ la hk'aˇ maˇ cawˬ. Haꞈ shaˉ ve maˇ cawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui a oˇ hk'e te tuˬ laˇ. Maˇ heˆ, ngaˬ hui shu htaꞈ g'a peun daꞈ ve yoˬ. Kanˉ teˇ g'uˇ hk'a shuˍ te ve yoˬ. G'a hpfuhˇ kaꞈ hk'a shuˍ g'a ve yoˬ. Yehˇ kuiˬ gaˬ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve awˬ bon cawˬ ve ceh tiˉ yehˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ k'o maˇ yehˇ ve, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve taˇ pyawˬ maˇ te. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˇ ve kaˇ jaw, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ le kaˇ jaw laˇ. Nuˇ tawˇ te ve awˬ hk'aˬ hk'e te yawˇ chaw puiˉ maˇ chaw puiˉ kaꞈ oˇ nuˇ shawˍ geh g'aꞈ heuˇ toˇ ve te ve maˇ hpehꞈ hpehꞈ. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˇ ve taˇ te. Miˬguiˬ yaˇ ve awˬ ha a ciˉ kaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te tuˬ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ le. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon k'o, hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Awˬ hoꞈ ha pa ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ ve, plastic surgery tehꞈ k'oˆ ve, mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha pa ve, mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha teˇ k'o pa g'a-o yaꞈ nyi-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ nyi ma, yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ dawˇ hk'aˇ pa maˇ g'a. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi ve htaꞈ te laˇ maˇ g'a. Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ a ve, mehˆ hpfuhˇ awˬ hoꞈ ha kaꞈ pa piˇ, nyi ma kaꞈ pa piˇ k'oˆ gaˇ ve maˇ heˆ le. Nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve chaw, a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ chaw, nyi ma ve taˇ heꞈ htaꞈ teꞈ ve. Nawˬ nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ k'o, nawˬ ve taˇ heꞈ hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve pa taw, awˬ leuˉ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ paˇ cawˇ ve awˬ nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5:17 k'o, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o, awˬ peˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ, a shu yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a peu-eˬ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ ve pa taw, k'awꞈ teꞈ la ve a shaꞈ oˇ ve teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo teꞈ ve a shaꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ pai ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pai ve, Sawˉluꞈ ve chehˇ kuiˬ te leh Pawˇluꞈ ve chehˇ kuiˬ lo pa k'ai ve, peuˬ meuˍ ehˉ ve chehˇ kuiˬ lo te leh puˍ luˉ k'aˍ ve chehˇ kuiˬ lo pa k'ai ve, oˇ hk'e le ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ pa k'ai tuˬ loˍ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui maˇ k'ai ve ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ te htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui tawˆ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ ve nyi ma htaꞈ pa htaˇ hehꞈ, awˬ to kaꞈ awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e le a shaꞈ teꞈ ve tanˇ tuˬ, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ maˇ shuˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha leh, nyi ma awˬ suhˉ hpehꞈ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi, a shu shaˍ tiꞈ maˇ taˍ heuˆ-oˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ nyi leh, Oˇ hpaˇ-oˬ, shaˍ laꞈ-oˬ, nawˬ oˇ htaˇ kaꞈ maˇ shuˍ lawˬ, peu daꞈ jaˇ law tehꞈ, nawˬ maˇ k'oˆ kaꞈ shu k'oˆ ve yoˬ. Teˇ geh yaˇ nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ geh caˇ ve, teˇ geh dawˬ ve, teˇ geh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ bon maˍ paˍ hpehꞈ leh awˬ chawˇ ca k'awꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ naˍ ve ceˇ. Oˇ htaˇ maˇ shuˍ leh ceˇ. Shaˍ laꞈ lonˉ hpehꞈ-oˬ leh ceˇ. Oˇ htaˇ teˇ geh caˇ teˇ geh dawˬ leh teˇ geh k'awꞈ ehˍ te leh dawˬ htaˇ k'o, nawˬ chi hk'e maˇ heˆ ve aˬ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ maˇ dawˇ ve aˬ, aˉ naˍ jaˇ k'oˆ ve. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, chi hk'e kaꞈ teˇ geh haiˬ kaꞈ daꞈ kaꞈ teˇ geh laꞈ k'uˉ daꞈ leh, teˇ geh meuꞈ jehˇ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ leh uiˍ la ve pa taw, shaˍ laꞈ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, teˇ geh awˬ chawˇ paˆ tehꞈ ngaˬ hui hk'e te shawˍ piˇ kaꞈ, yawˇ hui nyi ma hk'aw aˉ naˍ ve. Htoꞈ ma pa taw le, nyi ma kaꞈ paˇ-oˬ law, oˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ law, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ law. Chi ve chaw ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ jawˬ kaꞈ, awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ jawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, nawˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ shiˍ k'oˆ laˇ k'o, oˇ, ha caˍ jaˇ-oˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi shu maˇ shiˍ lawˬ lawˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, shu htaꞈ peun daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ oˇ htaˇ maˇ shiˍ-oˬ law mehˍ k'oˆ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ yaw k'o Liꞈ hpu henˇ ve le, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ, awˬ hoˉ tehꞈ awˬ leh meuˇ k'o dawˆ teuˆ kaꞈ g'a la yoˬ naˉ, dawˬ htaꞈ bawehˇ kaꞈ g'a la yoˬ. Ha Liꞈ hpu henˇ tuˬ, Liꞈ hpu tuˬ k'o henˇ peuˬ cuˇ yiˍ tuˬ biˇ jaˇ, a lo nyi ma taˍ hk'aˇ tuˬ maˇ pa law mehˍ k'oˆ ve. Hk'awꞈ ca tawˆ la leh bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ, bawˇ shiˍ teˇ ceuˬ hteˇ a laˇ k'o liꞈ geu a laˇ k'o le. A shu yawˇ nyi ma pa maˇ pa k'o chi oˇ bawˇ shiˍ hteˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ tawˆ la ve yoˬ. Nyi ma haw chi chi te htaˇ, leuˉ leh sho e htaˇ, leuˉ leh yawˇ teˇ hk'e hteˇ hpehˇ piˇ a htaˇ, te hk'awꞈ a laˇ ve nyi k'o shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ heˆ, a lo nyi ma g'a hpu daꞈ laˇ k'o lehˬ, nyi ma pa ve k'o teˇ ceuˬ chi nyi a ceh kaꞈ shiˍ jaˇ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ suhˆ hpaꞈ naˇ naˇ te laˇ k'o, oˇ ve awˬ mvuhˇ haw meuˆ chehˇ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi ve kaꞈ nyi leh, oˇ htaˇ maˇ shuˍ law k'oˆ k'o, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te chehˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ loˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve a va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˍ teˇ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai shiˍ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chi miˬguiˬ yaˇ awˬ kaˬ lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu maˇ shiˍ tuˬ, ngaˬ hui maˇ g'a faˉ chehˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ shu shiˍ shu mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, te tuˬ dawˇ taˍ ve kanˉ, te tuˬ gu taˍ ve kanˉ, hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ leh meuˇ shiˉ hpehꞈ tuˬ, luˬ ve shonˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve te luˬ laˇ ve htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, g'a tawˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ g'a tuˬ, nawˬ ve daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Laꞈ sheh ceh g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hkui sheh g'a k'ai te ve kanˉ cawˬ ve, awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ leh g'a te ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Uˉ nawˬ nehˆ htaꞈ ceh cuˇ leh g'a te ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ kanˉ g'a te kaꞈ, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yaˇ haiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha-oˬ, awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve piˇ laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. A naˍ laiˉ ceuˬ htaꞈ pa taw naˬ ve htaꞈ g'a gu chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a gu kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˇ g'a gu leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ leh G'uiˬsha k'aˉ leh gu na laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve caˆ muiˬ hkui muiˬ ve a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la hpehꞈ tuˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh kanˉ te laˇ-oˬ. Chi miˬguiˬ teˇ shiˍ awˬ hk'oˆ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ lo hk'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, G'uiˬsha hk'aˬ ma uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ shu shiˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ-oˬ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve lawˬ hkawˇ ve maˇ biˇ maˇ lawˬ kaꞈ, teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A dawˇ tuˬ hk'a peu-eˬ, nyi ma luˬ tuˬ hk'a peu-eˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ aꞈ ve, hk'a g'awˇ ve g'a hpu cawˬ, ngaˬ ve nyi ma maˇ luˬ, yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ, ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Mvuhˇ haw uiˍ ve htaꞈ, uiˍ ve htaꞈ ngaˬ g'a hpuˇ. Yawˇ ve ha pehˇ hk'aw, ha pehˇ hk'aw k'awꞈ shaˉ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Ngaˬ peꞈ ngaˬ tiꞈ pehˍ cawˬ, Yeˍsuˆ ngaˬ geh chehˇ taˍ. Yawˇ ve Awˬ ha hpu dawˇ sha laˇ chehˇ. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a bawˬ, awˬ laˇ awˬ shaˍ hpehꞈ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ peuˬ chehˇ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ cawˬ. Yeˍsuˆ